Já, Bjarki, eitt í djartöflingi grekkjum í dag, hver svona þín fyrstu viðbrögð eða sannleik? Bara, þú veist, fínt stig á heimavelli móti sterku liði. Við hefum náttúrulega vilja að sækja þessi þrjú stig út að við lögum upp með að pressa aðeins meira á það í byrjun en þeir komum með nýtt kerfi í byrjun sem við byggumst ekki við þannig að við droppum svolítið neðarlega en fínt stig. Hvernig fannst þetta grekkjalið? Bara fínir á boltan og góðir í fótbolta en við höfum fullt að trúa að við séum betri og þegar við förum þanga til Grikklands þá ætlum við að taka þrjú stíðin. Hvernig fannst þeir framlista ykkar í dag? Eins og ég segi á hérna byrjuðum í svona smá basli, byrjuðum aðeins neðar en við ætluðum að gera, við ætluðum að pressa betur en svo í seinna hálfleik fannst mér bara spila mjög vel, við fengum hættulegri færi, finnst mér og spilum lágpressuna til dæmis mjög vel og breykuðum á þannig að fínasta frammistaða bara, hefum vilja fá mörkin í þetta bara. Þið voru í þessu 5-3-2 kerfi og þú varst í hægri vængbækari, þetta kannski ekki staðar sem þú ert vanur að spila? Nei, þetta í fyrst skipti sem ég spila þessa stöðu en mér leið bara ágætlega í henni og ég náttúrulega bara fram og aftur hana með hægri vængin sjálfur sem alveg erfitt og allt það, en mér bara fannst það fínt, svo sem. Heldur þetta að voru sanngjörn úrslit? Maður vill alltaf þrjú stig, sko, þannig að en jú, svo sem, kannski, við aðeins líklegri, svo sem. Kannski bara Venezia og allt það, hvernig leggst það í þig núna? Mjög vel, bara geggjað að vera komin upp í Serie A sem bara risa stórt, en þar byrjum við á tveimur tablingum, við þurfum að snúa því við bara. Hvernig finnst þér að vera konum með svona mikið Íslendingum í liðið? Það bara frábært. Því meiri, því fleiri, því betra bara. Hvernig lífið hann á Ítalíu? Það snillt sko, það aðeins heitar hann hérna. Það aðeins heitar hann hérna og mér líður bara mjög vel þar.